Ay apenpun! Amek? Mi ttedduɣ ad nenher tikwal, ad iyi-d-yini, mačči ad nenher. Iɣ ad nennaɣ, axaṭer akken myal ad ṭṭfeɣ le volant, ad iyi-d-ixemmem. Nettnaɣ, nettnaɣ, nettnaɣ ɣef le volant, axaṭer nekk d lɛebd yessnen, yettenharen deg wacḥal tayagi, neɣ d nekkni, ad nettkerfufu deg akk, ad nettmuqul akka d wakka, ta, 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 les bêtises, c'est catastrophe. Donc, a tilawin, irgazen-nkent ma bɣan ad kent-sseḥfḍen, ttḥadaremt iman-nkent, axaṭer nekk ad akent-d-iniɣ, mi ara d-truḥ ad kent-tesseḥfeḍ, atan ad tennaɣemt, c'est sûr akken i qqaren akkenni, ad tennaɣemt u ad tennaɣemt. Azul, azul akk fell-awen, i ttiɛad-agi-nneɣ amenzu, am akken i d awen-t-id-nniɣ la vidéo iɛeddan anda i t-xedmeɣ. Mačči d la bande annonce, mais bon, nniɣ-awen-d belki aql-i dagi-na sur YouTube, ad xedmeɣ leḥwayeǧ, yeɛni llan mxalafent ar wayen i t-xedmeɣ sur Instagram. Bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ azul, azul d aḥmayan akk, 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 ugad akk i d-yettwalin, ugad akk i d-iṭṭafaren, ama akkin, ama akka, i lebḥer, neɣ ad t-id-nini ilel. Mais bon. Ssarameɣ akk aql-iken-id akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara, ur thelkem ara avec tout ce qui se passe n uvirus-agi-nneɣ, n lkuɛuna, nɣan-aɣ s ubeɛɛuc-agi-nneɣ. Dayen, ceggḍen-aɣ le confinement, mačči d confinement, le déconfinement, abeɛɛuc, mačči d abeɛɛuc. Bon, am akken teẓram, mačči am nniɣ-awen-t-id. Bon, am akken teẓram, deg le titre n la vidéo n wass-agi-nneɣ, amek alammi i d-wwiɣ le permis-inu après ɛamayen, yeɛni 2 ans, la galère, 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 i wakken i k-id-wwiɣ-t-id. Bon, mačči yezmer ad awen-d-fkeɣ la vidéo-yagi des conseils, yezmer mi awen-d-ḥkuɣ, yeɛni, k-id l'expérience-inu, nekkini akk d le permis. Am akken teẓram, wwiɣ-t-id le mois de juillet-agi-na iɛeddan akkagi-na. Aṭas n teqcicin, aṭas n teḥdayin sur Instagram i d ayi-d-idemandin amek almi nekkini akka la motivation xedmeɣ-d la vidéo, tesfehmeḍ-aɣ-d kemmini amek i txedmeḍ le combat yid-s bla leɛḍil, ad awen-d-sfehmeɣ kullec. Bon, di tazwara, am akken teẓram, le permis d lḥaǧa yelhan aṭas, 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 aṭas. Ma tesɛiḍ le permis, tesɛiḍ takeṛṛust, ad s-tiniḍ adieu i le bus, ad tettrajuḍ ara aṭas, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, tikwal lḥaǧa n 5 minutes, n 5 dqayeq kan, ad nruḥ ad tt-id-nexdem, mais ma nerǧu le bus, neɣ akka, neɣ akka, yettaṭṭaf-aɣ lweqt aṭas, aṭas. Lḥaǧa n 5 dqayeq tettuɣal 30 dqayeq neɣ alamma d ssaɛa. Nekk ad awen-d-iniɣ, ad awen-d-ḥkuɣ akkit, akkit, akkit amek i t-bdiɣ. Nekkini bdiɣ le permis, lliɣ inscrire ɣer winat, ɣer la salle de sport. Pourquoi la salle de sport? Non. Inscrire ɣer l'auto-école le mois de janvier en 2018. Wwiɣ-t-id le mois de juillet 2020. Ɛamayen, presque ɛamayen d nekkini d le combat, nekkini akk d le permis. Am akken teẓram dagi di Fransa, d tmurt mačči kif kif. Dagi deg Fransa tesɛiḍ, amek i wen-d-sfehmeɣ? C'est des modules, neɣ ur ẓriɣ amek i wen-t-id-sfehmeɣ. Tesɛiḍ le code, tesɛiḍ la conduite. Ma deg tmurt tesɛiḍ, normalement tesɛiḍ le code, tesɛiḍ le créneau, tesɛiḍ la conduite. Dagina snat kan. Nekkini xedmeɣ yiwet n l'erreur d tameqqraḥant, bdiɣ la conduite, mazal ur d-wwiɣ ara le code. Teẓram, ur tessinem ara akkit kra n les panneaux, ur tessinem ara akk kra n leḥwayeǧ akkit. Ad truḥeḍ direct ad tnehreḍ. Ah, d tawaɣit! Donc, l'erreur tamezwarut i xedmeɣ d tagina. Bdiɣ la conduite, nekkini mazal ur d-wwiɣ ara le code. En même temps, ttrévisiɣ, sɛeddayeɣ le code, qqareɣ le code, nekkini xedmeɣ les leçons timezwura n la conduite. Leḥwayeǧ ur tent-fehmeɣ ara akk, ttedduɣ ay txedmen akka, akka, akka. I lḥaǧa tis snat xedmeɣ l'erreur daɣen-ik-id nniḍen. À chaque fois ad ruḥeɣ à l'auto-école, ay d-uɣal la motivation, après ttaǧǧaɣ-t. Ttuɣaleɣ-d pendant 3 mois, 4 mois, ttabandonniɣ kullec. D'ailleurs, f ayagina i d-yusa daɣen-ik-id yuɛer, yuɛer. Pecpec-agina, d diffuseur-nni ixeddmen akken pecpec, son bon, ad d-iraḥ lɛali-tt, bon, ur nettɣeḍ ara ḥaga la vidéo-yagina, mais nekkini ad sriḥeɣ ayen yelhan. Am akken i d awen-d-nniɣ, voilà l'erreur tis snat i xedmeɣ. Ma d lḥaǧa nniḍen i ixedmen yiwen n le blocage, ur nettskiddibeɣ ara, d la monitrice, teẓram, tameṭṭut gar tmeṭṭut. A tawaɣit a mon ami, neɣ ḍelmeɣ. Nekkini tṣaḥ-iyi-d yiwet la monitrice, Ur skiddibeɣ ara, le style akkit ẓer, bon, mačči le style vestimentaire qui compte. Mais bon, acebbub-is toujours d axuxi. Ma telsa arbiɛi, ad telsa akk arbiɛi, sebbaḍ arbiɛi, aserwal arbiɛi, kullec d axuxi, a sidi, accaren-is annect-a rkan akk fuḥen. Tusem d la sorcière, txuṣṣ-itt kan tbalit ad as-tefk. Ad tafeg s-yes. Bon, ur d-zgiɣ ara nekk yid-s, ussan imezwura txedm-iyi-d déblocage, ḥusseɣ-d i yiman-iw incapable, am mi wwḍeɣ ḥusseɣ-d i yiman-iw incapable, nekk ad nehṛeɣ takeṛṛust, neɣ ad nehṛeɣ, neɣ ad d-yas wass ad nehṛeɣ, neɣ ad d-yas wass ad d-awiɣ lpirmi-inu. Bon, l'histoire-inu, la monitrice-agi-nni, am akken i d awen-d-nniɣ, am akken teẓram nekkni di tmurt, deg tuddar n Leqbayel, aṭas n leḥwayeǧ taqcict ur tent-txeddem ara, neɣ ur s-tnegwiḍ ara, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka. Bon, ussan imezwura yettefham amek ad ṭṭfeɣ le volant. Après, voilà, j'ai du mal, ur ttskiddibeɣ ara, kan akkagi le volant, akka, akka, ad yettefham. Après teqqar-iyi-d, comment ça se fait que ur tessineḍ ara ad teṭṭfeḍ le volant? Après, nniɣ-as, ur ssineɣ ara, usiɣ-d i wakken ad tɛelmeɣ, i wakken ad ḥefḍeɣ, usiɣ-d ar dagina i wakken ad issineɣ. Après, texdem-iyi-d déblocage, tenna-yi-d, ben, am uvilu, tenna-yi-d, ma tessneḍ avilu? Nniɣ-as, leɛmer, leɛmer i nehreɣ avilu. Tenna-yi-d akkagi, comment ça se fait, leɛmer tnehreḍ avilu, deg wass i d-tusiḍ akka ɛni kemmini, vous êtes bizarre deg tmurt-nwen, akka, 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 tbehdel-iyi-d. Ḥusseɣ-d i yiman-iw ur d-skiddibeɣ ara. Bɣiɣ ad ttruɣ, ul-iw yebɣa ad iṭṭerḍeq, am akken ikid c'est un défaut, neɣ mačči kan d défaut, mačči. Txeddem-iyi-d, teɣleq-iyi-d tiwwura. Dagi tamezwarut, parce que aṭas ttwalim-iyi-d nekk d Faruq, ttqeṣṣireɣ akka, akka, mais en vrai, des fois, mačči des fois, en vrai, je suis quelqu'un ur ḥemmleɣ ara ad ripundiɣ, ur ttṛipundiɣ ara, même si yiwen ad yeqreḥ s lhedṛa, ur ttṛipundiɣ ara. Teɣleq-iyi-d tiwwura akken i d awen-d-nniɣ, iqreḥ-iyi wul-iw, bɣiɣ ad ttruɣ. Après ad teqqar taksiliṛi, ttɣawal akka, ma akkagi neɣ teqqimeḍ, kemm ur d-tawiḍ ara permis-inem, kemmini akka, kemmini akka, kemmini akka, kemmini akka, kemmini akka. Nniɣ-as bon. Après, abandonniɣ pendant 3 mois. I abandonniɣ, ur ttkeddibeɣ, uɣeɣ tisebbaḍin d tirqaqin akka spécial i la conduite. Ass-nni fukeɣ la leçon la conduite, xedmeɣ akka, ffɣeɣ-d ar berra ar trottoir, ttbeddileɣ s tisebbaḍin, ur ttlusuɣ sebbaḍ-iw, ruḥeɣ direct ar uxeddim. Nniɣ-as, ttruɣ, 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 nniɣ-as jamais ad nehṛeɣ nekkini. Jamais, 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 jamais. Dayen axaṭer-nni terẓa-yi ifadden. Ttruɣ, ussan-nni akk lliɣ ça va pas. Qqimeɣ nniɣ-awen-d pendant 3 mois, ur révisiɣ i le code ni walu la conduite, après uɣaleɣ armi d ay-d-luɛan deg l'auto-école. Xziɣ cciṭan, uɣaleɣ, uɣaleɣ, après direct sfehmeɣ-asen belli ki d nekk ur bɣiɣ ara ad nehṛeɣ. D mučebčub-nni, neɣ Rebbi nneɛra-nni, neɣ Rebbi waṣel d tamiɛruft. Am akken i d awen-d-nniɣ, nniɣ-asen ur bɣiɣ ara, ur bɣiɣ ara ad nehṛeɣ yid-s, axaṭer nekk i d-tebluki-yi, teɣleq-iyi, voilà, dayen, terẓa-yi ifadden. Après, ɛawdeɣ un moniteur nniḍen, ay acek-it moniteur-nni. Yessefhem-iyi-d leḥwayeǧ akken ilaq, akken ilaq. C'est un Tunisien, isem-is Fawzi. Ẓer belli k-id-yettwali wala vidéo-yagi neɣ akk akka. Mais ad as-iniɣ tanemmirt, yessefhem-iyi-d kra leḥwayeǧ. Mais malheureusement, ur s-mazal-iyi wara aṭas n sswayeɛ ad tent-kemmleɣ. Fkan-iyi daɣen i k-id-nehreɣ d responsable, am akken awi-d kan ad demren, ad ay-d-inin voilà, nekkini nniɣ-asen voilà, iɛǧeb-iyi-d wagina, ad kemmleɣ d wagina. Bon, ad m-d-inin ad ruḥeɣ ad nehreɣ, ad afeɣ mačči d wala tikkelt d responsable, tikkelt rran-iyi ami a tamiɛruft-nni, une autre fois la dernière séance, cfiɣ-as am ass-a, nehreɣ d yiwet la monitrice nniḍen daɣen i k-id rien à voir, netta, ad awen-d-fkeɣ kan un conseil, yelha ma tufam un moniteur yeɛǧeb-awen-d, qqimet kan yid-s, axaṭer ma txedmem akken yid-s les leçons, d netta, netta yeẓra, yeẓra niveau-nwen. Axaṭer nekk-id ma tɛawdeḍ kan wayeḍ, ad tpirturbiḍ akk, ad k-d-isefhem à sa manière, d'un côté yelha ad teẓreḍ lɛebd nniḍen, akka theggiḍ i yiman-ik i l'examen. Mais ma mazal-ik akk, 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 ur tserrḥeḍ ara cwiṭaḥ, vaut mieux ad teqqimeḍ deg yiwen, ma yella temsefhamem kečč yid-s, ma iɛǧeb-ak-id, yessefham-ik-id bien, qqim deg win, axaṭer win akka i d-itbeɛ deg niveau-inek de A à Z, ad iẓer la séance-nni iɛeddan akkenni, les fautes i txedmeḍ, akkagini wakken i k-id ad tamélioreḍ la leçon-nni i d-iteddun, toujours akkenni. Bon, amek i d awen-d-nniɣ, après fukkent-iyi sswayeɛ-inu dinna, 25 heures, ruḥent-iyi. fukkent les 25 heures. Avant les 25 heures, astaɣfirullah, lliɣ ugarent-id, je crois que 4 swayeɛ neɣ 2, non, 2 n swayeɛ. Tma xedmeɣ akk tanhart-iw akk, profitini akk, xedmeɣ-tt avant ad d-awiɣ lkod. Défaut ameqqran, lukan ad d-yuɣal lweqt ar deffir, ad xebceɣ akk ɣef tafigurt-iw. Mais bon, c'est pas grave. Lḥemdullah kan wwiɣ-t-id tura. Nniɣ-awen mazal-iyi 2 n swayeɛ kan i wakken ad d-awiɣ la conduite, ad d-awiɣ lkod. Fukkeɣ akk, nniɣ-awen mazal-iyi 2 heures. Ruḥeɣ ɣer tmurt. Ruḥeɣ ɣer tmurt, sɛeddaɣ-d akk ayen i d-sɛeddaɣ, zeɛma ggaɣ i yi-ṭṭef Rebbi, ar ggaɣ akk tiktabin ad riviziɣ. Tameṭṭut ad trivizi, mi wwḍeɣ ɣer tmurt, zeɛma truḥeḍ ɣer tmurt, tameɣra da, tuffɣa akka, akka, bon, teffeɣ ara mliḥ mliḥ. Mais bon, ça donne pas envie ad teɣreḍ neɣ akka neɣ akka. Ad tawḍeḍ les vacances, ad tseggmeḍ, ad teṭṭseḍ, ad tjexxreḍ, xdem akka, xdem akka, lménage seg uɣrum, lmaklat-nni akk, tmaddas akk la famille, teẓram akk, bla ma nniɣ-awen-d. Voilà, après, sɛeddaɣ akk les vacances-inu deg tmurt, alammi d-uɣaleɣ. Muqleɣ mazal-iyi une semaine i wakken i k-id ad uɣaleɣ ɣer uxeddim, nniɣ-as Rebbi ad k-yerẓu becṭen inɛel-ik, d le moment kan ad profiteɣ tura. Qqimeɣ-as la révision sur YouTube, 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 YouTube pendant 3 jours. Ur ffiɣeɣ ara, nekkini d la révision, d la révision, d la révision. Ṭṭfeɣ-d le rendez-vous-inu sur, tma en ligne, anda ara sɛeddiɣ la conduite, anda sɛeddiɣ, oh là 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 là, anda sɛeddiɣ le code. Après, nniɣ-awen 3 jours la révision, ruḥeɣ sɛeddaɣ le code. Voilà, mi sɛeddaɣ le code, am akken teẓram, tesɛam 40 les questions, 40 questions. Yettma tesɛiḍ le droit txedmeḍ kan cinq fautes. Nekk ça va. Nekk nniɣ-as jamais ad t-id-awiɣ, même si réviser et tout, nniɣ-as jamais, xaṭer nekk-id txuṣṣ-iyi confiance deg yiman-iw, axaṭer iruḥ-iyi ur n-skiddibeɣ ara. Ma tella deg l'auto-école ur k-d-ttaken ara akkagi ad tesɛuḍ confiance deg yiman-ik, akka kan, nniɣ-as jamais ad t-id-awiɣ. Au final, au final, wwiɣ-t-id, xedmeɣ rebɛa les fautes, ferḥeɣ-asen, sawleɣ-asen akk ar tmurt, sawleɣ-asen akk ar tmurt. Nniɣ-asen wwiɣ-t-id akka, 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 parce que tesɛiḍ les résultats imir-nni de suite. Donc ferḥeɣ aṭas, aṭas. Voilà. Le code, wwiɣ-t-id, d acu i s-mazal? La conduite. Mais la conduite mazal-iyi 2 n swayeɛ kan, 2 n swayeɛ. Ruḥeɣ kemmleɣ-ten, demandin-iyi-d, nnan-ak ilaq ad nexdem un bilan, akka kan nẓer acḥal n swayeɛ ad am-nernu, ara ten-txellṣeḍ i wakken ikid ad tesɛeddiḍ le permis. Bien évidemment, leɛmer i sufɣen ɣer l'autoroute, c'est toujours dinna kan zdat akkit, parce que sɛan, amek i s-qqaren akken, sɛan yettsemma le nombre de kilométrage ur ilaq ara dépasser par jour et tout. Donc ttḥarasen bien sûr les moniteurs-nni. Donc ur ffiɣeɣ ɣer l'autoroute ni walu. Fukkent swayeɛ-iw, nniɣ-as ad k-ixẓer Rebbi a cciṭan ilɛel-ik, jamais ad qqimeɣ dagina. Donc d acu ara xedmeɣ? Xedmeɣ kra, yefka-yi-d akken yiwen numéro, yiwen moniteur ixeddem-iyi les heures s uberkan, en noir, gar-aneɣ kan akkagi. Xedmeɣ waḥed 10 swayeɛ neɣ 12 n swayeɛ. Baf, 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 teẓram, cwiya kan, xaṭer nekk-id ur sɛiɣ ara mliḥ, mliḥ confiance deg yiman-iw. En plus, daɣen nekk-id de ça, après ḥebseɣ ɣer winna, ḥebseɣ ɣer winna, qqimeɣ waḥed aseggas, qqimeɣ aseggas, i wakken nekk-id uɣaleɣ ɛawdeɣ l'auto-école nniḍen, mi ɛawdeɣ axeddim nniḍen, donc ufiɣ-d l'auto-école dinna kan, ruḥeɣ ɣur-sen, sfehmeɣ-asen la situation-inu et tout, nniɣ-as ḥwaǧeɣ les heures et tout, wwiɣ adossier-inu ɣer dinna, kkseɣ-t-id deg l'ancienne auto-école, wwiɣ-ten ɣer dinna. Rniɣ akk daɣen swayeɛ, xellṣeɣ-tent ɣef tikkelt. Rniɣ 20 heures. En tout, rniɣ 20 heures. Ḥesbet 25 heures. Rnut-as 10 heures neɣ 12, rnut-as 20 yagina. En tout, 5, 20, 30, 50, aql-i deg 55 akkagi. 55 heures. Après, voilà, normalement, voilà, fukeɣ les 20 heures-nni, ur ttskiddibeɣ ara dinna, les moniteurs ay acek-iten, ɣliɣ-d yiwen umoniteur ay acek-it, yessefhem-iyi-d. Am akken ad wen-d-iniɣ, ɛawdeɣ-d kullec à zéro. Ass-nni, ruḥeɣ akken, nniɣ-as non, ur ttamiɣ cay, nniɣ-as ad ɛawdeɣ kullec à zéro. Après, yenna-yi-d non, yenna-yak, Bon, pour le moment, yagi-nni yettsemma tout ce qui est, amek i sen-nessuk, l'embrayage et tout, ugad-nni, ad ten-ṭṭfeɣ nekkini. Au moins, c'est le volant et tout, ad ẓreɣ le démarrage-inem amek, au moins, comment tu gères ciṭuḥ akkit, nruḥ ar lmenṭiq, yefka-yi-d ttsemma akk les pédales akk, nekk ad tent-ṭṭfeɣ akken ad nehreɣ. Au final, ça va. Sɛiɣ ciṭuḥ n winna, la base, la base akka i awen-d-iniɣ, 50% sɛiɣ-tt. D acu i s-mazal? D allen anda ara ttmuqleɣ. Ad wen-d-fkeɣ daɣen un conseil, ur ttmuqulet ara abrid ar zdat, neɣ ad d-tejbu ṭumubil sya, ad tt-ntabaɛ akka s wallen. Wannect-agi daɣen xedmeɣ-t, la faute-agi neɣ xedmeɣ-tt, ad d-tejbu ṭumubil ad ttmuquleɣ. Bien évidemment, ad s-tefkeḍ tiyita, ad tt-tdewwreḍ akka. Neɣ ma tettmuquleḍ ɣer ubrid kan n zdat, ur teẓriḍ ara acu i d-iteddun ar zdat, tu toujours akka ad d-tafeḍ ṭumubil-ik txeddmeḍ akka d wakka. Donc, atta la faute nniḍen, ma tnehhrem, ttmuqulet mebɛid, ur ttmuqulet ara ṭumubil, axaṭer ad d-tejbu ṭumubil sya. Nekk surtout ma yejba-d ukamyun, ad d-yejbu ukamyun, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, bam! Ah, ma ṭṭfen-iyi-d le volant, ah, rwaḥ sani tedduḍ, ah. Attah la faute nniḍen i xedmeɣ. Bon, iḥḍer-d wass ad sɛeddiɣ le mois de février en 2020, i t-sɛeddaɣ tikkelt tamezwarut, ur t-id-nniɣ i yiwen. Xesreɣ, ur n-skiddibeɣ ara. Xesreɣ axaṭer nekk-id, bon, le trajet normalement anda ttruḥuɣ xeddmeɣ-t, isem-is akken tura, anda xeddmeɣ, le trajet et tout, au final ur d-ṣaḥ ara akk winna i xedmeɣ ass-nni l'examen. Bah, amek i d awen-d-nniɣ, le mois de février i t-sɛeddaɣ tikkelt tamezwarut, mais xesreɣ, mais c'est pas grave, wwiɣ-t-id quand même. Wwiɣ-t-id après, wwiɣ-t-id le mois de juillet, mačči ass-nni i d-wwiɣ. Sɛeddaɣ-t le mois de février, parce que moniteur-nni, normalement, il y a, normal, tzemreḍ, akka, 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 akka. Yeẓra, je suis capable. Am akken i teẓram, ma tettruḥuḍ, yettsemma kečč d moniteur et tout, ad txedmem les trajets-nni akk i yezmer, ɛni ur yezmer ad ak-d-iṣaḥ, l'exemple, ad d-tiniḍ llan rebɛa neɣ xemsa les trajets, ça dépend win ara ak-d-iɣlin i keččini. Donc, bien sûr, ad tɛeddiḍ ar l'autoroute, ad tiliḍ dinna deg la ville, akka, akka. Nekkini sɛeddaɣ-t deg Aubagne. Donc, déjà bdiɣ kan, jeune-nni, ad s-tiniḍ Harry Potter. Bonjour madame. Bonjour. Avez-vous une pièce d'identité, s'il vous plaît ? Oui, monsieur. Tenez, monsieur, tenez, monsieur. Eh, j'ai la pièce d'identité, monsieur. J'ai tout, tout, tout. L'essentiel, je veux l'avoir aujourd'hui. Bon, ma kida wen-d-nniɣ, s Harry Potter i d-iqqim déjà, twaliḍ, déjà, ass-nni, yeṭṭef-iyi le stress avant 3 jours, avant 3 jours, nekkini yeṭṭef-iyi le stress, almi ass-nni ur gganeɣ ara, ur gganeɣ ara, ur gganeɣ ara, ṣṣbeḥ ad xedmeɣ, deg yiḍ ur gganeɣ ara, almi uɣalent akka buzzigen, ṭassen ad sseɣ lehyuf, lehyuf ur tessin ara la drogue, voilà. Donc, ruḥeɣ ɣer la pharmacie, nniɣ-as ilaq-iyi ciṭuḥ ad yi-calmin akkagi deg le stress et tout, après tenna-yak c'est trop tard, iwacu d-tusiḍ ass-agi, ilaq ad tusiḍ avant et tout. Nniɣ-as maɛlic. Nniɣ-awen-d, voilà, ass-nni d-iḥḍer, ad ruḥeɣ ad sɛeddiɣ. Qqimeɣ zdat n Harry Potter, donc, commenciɣ akk bien et tout, ass-nni yerna d ageffur, d ageffur, yella wagu, asigna, lgerra, kullec. Donc, après, bdiɣ akk normal, tranquillement et tout, ɣas ur ssineɣ ara le trajet-nni, a sidi, respectiɣ et tout. D acu i yessexṣren, newweḍ-d ar yiwen ubrid-nni, la prochaine intersection, uɣal à droite. Xedmeɣ akkagi, tchek, tchek, uɣaleɣ, clignotant, a sidi, s leɛqel, taqcict teḥrec. Netta teẓram, genre, tettuniḍ kan à droite, deg-s d taṣubbut, deg-s d avirage en même temps. Nekkini ur friniɣ ara mliḥ. Ur friniɣ ara mliḥ, donc fkiɣ-as tajarayt, tsuma-yi trottoir-nni. Mi kemmleɣ la trajectoire-inu, almi d la fin et tout. Après xesreɣ, xesreɣ-t ass-nni, faqeɣ belli xesreɣ-t, axaṭer nekk tuciɣ atrottoir, c'est parmi zeɛma ki d les, semmus akken éliminatoire. Voilà, axaṭer tuciɣ rruḍa-inu, rruḍa-inu, tajarayt-nni, tsuma ciṭuḥ atrottoir. Voilà. Maɛlic, iɛedda lweqt, après teẓram, après un mois, après ccher, d le confinement. Ṭul n ccher-nni ttlaɛiɣ-asen, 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 non, xaṭi, la priorité, ugad ur tt-sɛeddan ara, akka, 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 ugad ad tt-sɛeddan la première fois. Après, bam, ɣliɣ deg uxeddim, accident de travail, quelques jours, une semaine plus tard, D lkanfinma. Après d lkanfinma, d lkanfinma, d lkanfinma, d lkanfinma, yeddikunfini. Ẓram d déconfinement kan. Jewjeɣ, jewjeɣ kan, apenpun-iw iḥerṣ-iyi, yenna-yi-d lpirmi neɣ lpirmi neɣ lpirmi neɣ lpirmi neɣ lpirmi. Voilà la bonne nouvelle. Voilà, amek i awen-d-nniɣ, après le déconfinement, jewjeɣ, ɣas akken sɛiɣ taɣademt, voilà. Du coup, apenpun-iw yenna-yi-d obligé, obligé ad tawiḍ lpirmi-inem, ad tnehreḍ, ad tiliḍ autonome. Voilà, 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 uɣaleɣ ɣer l'auto-école nniḍen tis tlata, am akken teẓram, voilà. Jewjeɣ, déménagiɣ, donc nudaɣ-d l'auto-école kan i iqerben daɣen-ik-id. Xellṣeɣ, rniɣ-d sswayeɛ, rnan fkan-iyi-d la date. Donc xellṣeɣ 500 euros, fkan-iyi-d 10 heures, 10 sswayeɛ, rnan-iyi-d la date. Ur n-ttskiddibeɣ ara, aṭas, aṭas i ṣerfeɣ fi lpirmi-agi, mais lḥemdullah, ad wen-d-iniɣ ayen ṣerfeɣ fell-as kter n wayen i d-uɣeɣ ṭumubil. Ṭumubil i d-iqamen moins cher wala lpirmi, ur n-ttskiddibeɣ ara. Le temps i xedmeɣ les heures-nni, wakken i k-id-sɛiɣ, isem-is akka tura, xedmeɣ les heures-nni, ufiɣ-d axeddim daɣen i k-id pas loin kan dagi, donc ttruḥuɣ s ṭumubil, ttenhareɣ. Oh, s uberkan! Donc, tedduɣ kan s leɛqel-iw, s leɛqel kan, xeddmeɣ-d les courses, tteffɣeɣ akk, quand même, ttruḥuɣ ɣer baba d yemma, ur n-ttskiddibeɣ ara, ttaṭṭafeɣ l'autoroute. Bon, j'avais pas le choix, ur n-ttskiddibeɣ ara, ur xdimeɣ ara akkenni, ur sɛuɣ ara ciṭuḥ afus, am akken qqaren la main. Donc, voilà, am akkenni, voilà, serrḥeɣ ciṭuḥ. Après, yewweḍ-d wass anda i t-sɛeddaɣ, yeṭṭef-iyi stress, mais mačči mliḥ mliḥ am tikkelt tamezwarut, parce que tikkelt-agina sɛiɣ confiance deg yiman-iw, ẓriɣ seddaweɣ normal, nniɣ-as stress-agina ilaq nekk ad t-iɣelben, mačči netta i yi-iɣelben. Stressiɣ, ur n-ttskiddibeɣ ara, mais mačči am tikkelt tamezwarut, parce que tikkelt tamezwarut, ma teqqimeḍ 3 jours ur teṭṭiseḍ ara, c'est grave, ad d-yaweḍ wass-nni ad tesɛeddiḍ déjà, ilaq-as ad truḥ ad teṭṭseḍ, mačči ad truḥ ad tesɛeddiḍ lpirmi. Sɛeddaɣ lpirmi ass-nni i t-sɛeddaɣ déjà, newweḍ ɣer dinna, llant snat les voitures. Donc, ma akken teẓram, tesɛam les questions, yettma deg ṭumubil, ad ak-tt-id-seqsin zeɛma ɣef les questions ɣef ṭumubil, akka, akka. Vu que d le coronavirus, annect-nni kksen-t, yettma nerbeḥ-d kra les points. Donc, tigad-nni gratos, ad ɣ-tent-id-fkan. Llant snat, akken i wen-d-nniɣ, snat les voitures. Tella yiwen l'inspecteur d yiwet l'inspectrice, qqareɣ-as Rebbi ur ttseḥḥaɣ tmeṭṭut-inna. U finalement, ur ttseḥḥaɣ tmeṭṭut-nni, ṣeḥḥaɣ-d urgaz-nni, wen-d-nniɣ, parce que tilawin, tameṭṭut ɣer tmeṭṭut, am akka wen-d-nniɣ, tout ce qui concerne annect-a ur ttemsefhameɣ ara. Donc, kmi yeḍra lkuni tikkelt tamezwarut mi bdiɣ lpirmi, donc, deg imir-nni, tameṭṭut, croix rouge! Donc, sɛeddaɣ-t, voilà, voilà, ta, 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 ta. Donc, la voiture, daɣen akka-d mačči am tinna i s-xeddmeɣ akken deg l'auto-école. Tagi d tajdiṭ, donc xedmeɣ kan akkagi, buf, buf, yallah, texma akka texsi ṭumubil, kaliɣ, ma démarreɣ kan kaliɣ, nniɣ-as a Rebbi, astaɣfirullah, daɣen tura i tt-bdiɣ. Nniɣ-as, voilà, ɛawdeɣ ur démarriɣ, rriɣ iman-iw am akken ulac cay. Sya xedmeɣ akk s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Donc, mi d-demandé daɣen moniteur, isem-is akken tura, ad xedmeɣ, isem-is akken tura, tma tgariḍ, ata baya pimpuni. Ki s-qqaren akken, ad stationniɣ. Amek i s-qqaren akken? Win ad gareɣ akka deg lkuṭi. Ẓer ad tili ṭumubil, ad takit akka deg en ligne, yiwet la ligne akka kecmeɣ gar-asent, isem-is? Lkrinu. Ula lkrinu. Ça va. Voilà, ma kida wen-d-nniɣ, yenna-yi-d lkrinu, donc ad txedmeḍ lkrinu et tout. Ka wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṭumubil tettɛedday, tettɛedday, tettɛedday. Après, yenna-yak ilaq ad tiliḍ speed a madame. Donc, sya, mi ṭumubil ma tessawḍemt akken ur fhiment ara, akka s lkuṭi-agi, s lkuṭi-agi. Après, ugadeɣ. Yettma lukan ad xedmeɣ akken ad iyi-d-ini, ilaq ad teǧǧeḍ ṭumubil ad ɛeddint, akken ad xedmeɣ ḥeṣleɣ. Donc, nniɣ-as, vaut mieux ad tt-ǧǧeɣ ad ɛeddint, ɣas ad iyi-d-ini lḥaǧa, wala ad xedmeɣ quelque chose, ad iyi-d-ikcem yiwen, la bêtise, donc, daɣen akka ad xesreɣ. Donc, ur bɣiɣ ara akkenni deg l'autoroute, daɣen akka, ça va, nehreɣ bien deg l'autoroute et tout, la sortie de l'autoroute, kif kif. Deg l'autoroute daɣen i k-id ilaq ara ad tdipasiḍ, ilaq toujours ad teṭṭfeḍ la droite, la droite, ur tdipasi ur walu. Voilà, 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 voilà. D acu i zemreɣ ad awen-d-iniɣ daɣen i k-id, yeɛreq-iyi, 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 yeɛreq-iyi. Daɣen i k-id yelha, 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 anda tesɛeddiḍ akkenni la conduite, yelha ad tissineḍ iberdan-nni, anda tella, yettma les zones 30, les zones 50, anda llan, xaṭer llant kra teẓriḍ hors agglomération, tsemma berra cwiṭ akkagina i temdint, yella anda ma 70 et tout, tkul teddu s leɛqel, dir accéléré, uqabac. Donc, d acu i zemreɣ ad awen-d-iniɣ daɣen i k-id kter akk akkagi. Nɛawed ass-nni mi d-wwḍeɣ, ḥusseɣ-d i yiman-iw plus ça va. D'ailleurs, amoniteur-nni, mačči d amoniteur-nni inu, d ugaḍ nniḍen i ufiɣ dinna, ixdem-iyi-d kan-iyi-d, ça va, donc ça va, ferḥeɣ, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Après les résultats, normalement, c'est après 2 jours, neɣ 3 jours, qqimeɣ une semaine, une semaine, nekki gma d kra ttruḥuɣ ɣer site-nni, gma d kra ttruḥuɣ ɣer site-nni, ulac, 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 ulac. Une fois fukeɣ axeddim, kecmeɣ-d. Après, muqel upnpu-nni, nniɣ-as muqel kan deg umikru, nniɣ-as peut-être, nniɣ-as mačči kif kif les résultats, mi ara muqleɣ akk wayen deg tilifun. Tilifun tteffɣen-iyi-d les résultats-nni kan, win i sɛeddaɣ akken i xesreɣ. Après, imuqel, yeqqar-iyi-d, amek akkenni, yettma rouge neɣ vert, amek akka, akka, après, nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as ma d vert, d rebḥeɣ, ma rouge, si c'est insuffisant, ça veut dire ur t-id-wwiɣ ara. Fukeɣ kan ddewc, yenna-yi-d, zeɛma acu wen-d-nniɣ, xedmeɣ tameɣra, sawleɣ-asen i uxxam-nneɣ, ad qqimeɣ dagi s ilili weḥd-i, xedmeɣ weḥd-i taderwict, yo, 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 xedmeɣ. Akka wen-d-nniɣ, xaṭer nekk-id ɛetbeɣ idrimen, daɣen nekk-id aṭas i sufɣeɣ deg lǧib-iw, zemreɣ ad wen-d-iniɣ 5000 euros yagina, 4000 euros, c'est le minimum, c'est entre 4000 euros et 5000 euros i sruḥeɣ deg lpirmi. Tagi d awen-d-nniɣ, yusa-yi-d, yesqam-iyi-d kter tvoiture-nni i sɛiɣ akkenni. Ass-n ad d-mmektiɣ, ass-n ad sɛeddiɣ akken daɣ tikkelt tis snat, yewweḍ-d kan, yettma le responsable-nni, ta, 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 win yesɛan akken bab n l'auto-école-nni, ma d aqbayli, yebda ihedder dinna, bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ, win i t-id-yewwin ass-agi yewwi-t-id, wayeḍ-nni, c'est pas la peine ad d-iruḥ ɣur-i azekka, neɣ la semaine prochaine ad iyi-d-yini efk-iyi-d la date, axaṭer nekk-id akka, yezmer ama d aseggas, ulac les dates, akka, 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 nekk ad wen-d-iniɣ sliɣ kan i wagi kan, xelɛeɣ ciṭuḥ, nniɣ-as mais non, ilaq ara ad xelɛeɣ, ilaq, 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 ttekleɣ ɣef yiman-iw parce que seddaweɣ normal, tteffɣeɣ weḥd-i normal, donc normal. La vidéo-agi ẓriɣ belli meqqret, ɛeṭṭleɣ fell-awen, ḥkiɣ-awen-d kullec, llant leḥwayeǧ ur tent-id-ḥkiɣ ara akkit, ur tent-id-ḥkiɣ ara, les bêtises et tout. Ma bɣiɣ ara ad ɛeṭṭleɣ sennig deg wannect-agi-na. Voilà, muɣaleɣ-d ad awen-d-fkeɣ kra, ad awen-d-sfehmeɣ, ad awen-d-fkeɣ kra n les conseils, ad awen-d-iniɣ, ma tebdam lpirmi-nwen, ur stabandunit ara, ur ttaǧǧat ara ad txedmem d les tranches, les tranches akken i xedmeɣ. Ugad ay sɛeddin dagi deg Fransa, yelha, ama tewwim-d lkod-nwen, ad tissinem akk kra leḥwayeǧ, les panneaux, la distance, ad tissinem akk kra leḥwayeǧ. Après, commencez la conduite, ur xeddmet ara am la bêtise inu. Troisièmement, mi ara tseddawem, mi ara tesselḥawem, ur ttmuqulet ara s zdat-nwen, neɣ ad tettmuqulem akamyun-nni neɣ ṭumubil-nni, axaṭer nekk-id ifassen-nwen tabaɛen tamuɣli-nwen. Donc, ttmuqulet s lebɛed. Voilà, ttḥadaret kan iman-nwen. Ttwaliɣ akka yettferfir akk dagina, akk tafat-agina. Ttḥadaret iman-nwen, ur xeddmet ara aṭas les bêtises. Ma yella wi tesɛam daɣen deg la famille-nwen, yesɛan la patience, bien sûr, ad ken-iseḥfeḍ ciṭuḥ deg wagar-awen kan akkagina. Iwacu ala? Xaṭer nekk-id yelha daɣen nekk-id teẓram, ma truḥem ɣer l'auto-école 2 n sswayeɛ neɣ ssaɛa tikwal ur d-keffunt ara, tikwal akken les auto-écoles setten mliḥ mliḥ deg sswayeɛ-nneɣ. Tikwal ad txedmeḍ, ad d-tawiḍ ssaɛa, ad xedmen kan 40 minutes, atan ffɣen ad keyfen agaṛṛu, atan ḥebsen ad d-aɣen annect-a, atan ruḥen ad ḥebsen ṭumubil, ad tt-id-sirden, atan xedmen ad xedmen pompe, ruḥen la pompe à essence ad xedmen, annect-agina akk iteddu deg lweqt-nwen. D acu i zemreɣ daɣen nekk-id ad awen-d-iniɣ? Ncallah ugad akk ad t-isɛeddin, ugad yebɣan akk ad t-isɛeddin, la vidéo n wass-agina, ad ken-id-sfaydiɣ, ad kent-id-sfaydiɣ. Voilà, ma tebɣam lḥaǧa, ilaq ad tt-tawḍem. Am akken i d awen-d-nniɣ, xtiret yiwen deg la famille-nwen yesɛan vraiment la patience, ad ken-iseḥfeḍ, mačči win ara ken-ittɛeggiḍen toujours, ad ken-iseḥbas deg tlemmast deg ubrid, ad wen-d-iniɣ dayen ɛyiɣ deg-m, uɣal kan ɣer la place-nni nniḍen, axaṭer dagi d l'histoire-agi daɣen nekk d upenpun-iw, d yiwet l'histoire-nni, ay apenpun! Amek? Mi ttedduɣ ad nenher tikwal, ad iyi-d-yini, mačči ad nenher, iɣ ad nennaɣ, axaṭer akka myal ad ṭṭfeɣ le volant, ad iyi-d-ixemmem. Nettennaɣ, nettennaɣ, nettennaɣ ɣef le volant, axaṭer nekk d lɛebd yessnen, yettenharen deg wacḥal tayagi-nneɣ, d nekkni ad netkerfufud akk, ad nettmuqul akka d wakka, ṭaṭaṭa, les bêtises, c'est catastrophe. Donc, a tilawin, irgazen-nkent ma bɣan ad kent-seḥfḍen, ttḥadaremt iman-nkent, axaṭer nekk ad akent-d-iniɣ, mi ara d-truḥ ad kent-isseḥfeḍ, atan ad tennaɣemt, H est sûr akken i qqaren akkenni, ad tennaɣemt, wa tennaɣemt, ḥaca ma argaz-im, je sais pas, je sais pas, ur ihedder ara, neɣ akka mliḥ, neɣ ɛemmi, tedafeḍ énervé akken yebɣu urgaz-im, yesɛa la patience, neɣ baba-m yesɛa la patience, wallah lɛaḍim, ila ad tennaɣem, neɣ ad tennaɣem, ur skidibeɣ ara, baba yefka-yi-d une fois, nehreɣ, ṣafi, je crois que ça fait waḥed 12 n sna, 13 n sna yagina, ur yi-d-issefham akk acu-t-nni, l'embrayage akka, akka vite fait, yallah, démarrer. Xedmeɣ akkagi tuɣal la ṭumubil marche arrière, ur ẓriɣ ara, xaṭer nekk d, mi ttruɣ, mi ssneɣ ad nehreɣ i fehmeɣ i wacu. Xedmeɣ-as akkagi, ma rniɣ-as i baba, ixdem akkagi direct, ifra-yi, xedmeɣ-as akkagi, yenna-k ṣubb, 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 ruḥ ar din, nniɣ-as a baba, mi d ass-agi fehmeɣ amek i tettaɣ ṭumubil marche arrière, kullec, ḥeqqa ass-agi tettaɣ marche arrière, mi ur fhimeɣ ara akk, almi tura, mi ssneɣ ad nehreɣ, i ẓriɣ amek i tuɣal ṭumubil marche arrière, parce que au lieu ad accélériɣ, ur accélériɣ ara, donc, vu que ṭumubil txeddem akka cwiṭ ubrid-nni, tettwali ṭumubil ar deffir. Bla leɛḍil, wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo-yagi-na, ma teɛǧeb-awen xedmet-as afus-nni akkagi, pot, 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 rret-t d azegzaw, partagez la chaîne-inu n YouTube. Wigad yebɣan ay d-ǧǧen un commentaire, ay t-id-ǧǧen. Ma tebɣam daɣen akka-d les vidéos, les sujets i tebɣam, i f ad hedreɣ, i f tebɣam ma nniwlet ad nesqedcet deg les vidéos daɣen akka-d, init-iyi-tt-id deg commentaire, neɣ tzemrem ad iyi-tent-id-tinim sur Instagram. Wigad daɣen ur yi-d-suivin ara sur Instagram, tzemrem, atan ad wen-d-kemmleɣ deg Instagram-inu da neɣ da, ur ẓriɣ ara tura mazal xedmeɣ le montage. Tzemrem ad yi-tsuivim sur Instagram, bakka ad wen-d-iniɣ belli Instagram d tagina, mačči kif kif le contenu i d-xeddmeɣ. Bla leɛḍil, deg sika qqareɣ-d bla leɛḍil, mi tikkelt-agi d ṣṣeḥ. Ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret tiwaculin-nwen, ttḥadaret lǧiran-nwen, ttḥadaret akk, akk, akk lɛibad i tḥemmlem. Ad wen-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna d lxir, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Fukeɣ! Yella, yella, yella usirem.